Kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu Mwanyeto kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuli bwanji? Kuti osauka kulilabe, nanga osolola ledesiyaodija chitukuko chiyenda bwanji? Tikulandireni mawa wa lero kwina kulikonse kumene mukutimvera pano pa wireless ya Times. Lero Lachiwiri pa 18 August, programu yake yakulinji imene timakhala tili pano kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudzanso magawo osiyanasiyana a dziko lathu lino, komanso ngakhale a Malawi, nkhani za ndale, zachuma, za umoyo wabwino, za ulamuliro ndi zina zotero. Tsiku la lero programu yathu kwambiri tikufuna tiyang'ane za, tinene kuti, kukokanakokana kapena kuti kusemphanasemphana, mlimbirano pa nkhani za mphamvu kapena kuti ulamuliro mchipani cha Democratic Progressive Party. Tikudziwa kuti dziko la Malawi linapita ku chisankho mchaka cha 2025, ndipo chisankho china chichitikenso 2030. Koma tisanafike ku 2030 ku, pakhala ndithu pali ngati kukokanakokana, maka nkhani za maudindo izi mchipani chimenechi. Koma mtsogoleri wa chipani chimenechi, a Peter Mutharika, adauza ndithu akuluakulu a chipanichi kuti aliyense amene ali ndi masomphenya ofuna kukhala mtsogoleri wa chipani adikire ndithu kuti teremu yawo ithe, ndipo adzapange zimenezo yawo ikatha. Koma munjiramu taonabe kuti ziwiri zitatu zakhala zikuchitika ndithu. Mpulogalamu yathu ya lero tikhale ndithu ndi mnthu amene amalankhulapo pa nkhani za ndale komanso zokhudza magawo osiyanasiyana ulamuliro, komanso mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo. Ndiye amene ali pa laini tilinso ndi Dr George Chaima, Abile Mayaya, komanso ndithu atolankhani athu Tiyese Monjeza, Mese Matonga ndi Nelson Gonjani, amene ndithu akhalenso akumva maganizo kuchokera kwa Malawi. Koma tisanapite umeneko, Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwe apena. Mwinanso nkunena kuti tili ndi ena achitatu, Akambanje, Edward Kambanje. Aha. Tawalandira ndithu amenewo. Innocent, tisanapite kwa makosana amene wawa, mafuna titawunikira pang'ono, mwina if you can bring us to date kuti zambiri zakhala zikuchitika mu chipani chimenechi cha DPP. Tikuchokera pati, ndipo pomafika ife lero pa Times pano kuti tikambirane nkhani imeneyi, tayima pati? Ndimafuna ndinene kuti nkhani imeneyi ikubwera ponena kuti zikuoneka kuti pakumakhala ma statement ena kapena zochitika zina zimene zikusonyeza kuti mwina kuti tiafunsa eni wake achipani anena kuti ayi, zonse zili bwinobwino, koma kunja kuno zikuoneka kuti pena pake sipali bwinobwino. Mmene wafotokozera muja kuti mtsogoleri wa dziko lino, amenenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi, anafotokoza kuti ayi, amene afuna udindo wanga amene woto adikire mpaka na 2030, pamene ndidzakhale ndikumaliza temu yanga. Zimenezo zosonyeza kuti mwina alipo anthu ena amene akuwapushapusha kapena amene akuonetsa chidwi chonena kuti Nanga pofika Ya, munthu mtsogoleri wamkulu. ndikunena kuti ayi, tabayi imani. Tadikirani kaye, musandipatse phuma, mudikire ine ndidzachoka nde mudzakhaleno kuti inuyo mukubwera pamenepo, kusonyeza kuti mwina alipo anthu ena amene akuzipanga position pa utsogoleri umenewo. Kuchokanso pamenepo, tiyang'ane kuti atayankhula zimenezo, anabweranso mlembi wamkulu wa chipani chimenechi, anapangitsa press conference ndi anthu ena pamenenso amafotokoza kuti ayi, musamangotsatira wina aliyense. Anthu ena akumapangisa misonkhano, akumapita m'matchalichimu, mukumatsatira ifeyo musanatifunse, muzitifunsa kayenso ifeyo, kusonyeza kuti akuwauza otsatira chipanichi kuti pali anthu ena musanatsatire achipani chomwechi, muzitenga chilolezo kuchokeranso kwa ifenso chipani chomwecho. So ukhoza kuona kuti chipani chimodzi chomwecho akunena kuti ena akatuluka amenewo asanatsatiridwe ndi otsatira chipani cha DPP, meaning kuti amenewonso ndi a DPP, asanatsatiridwe ndi otsatira a chipani cha DPP, akafunse kaye kwa akuluakulu so achipani chimenechi cha DPP. A secretary general anazitchula kuti adzafunsenso kwa ine kuti tione bwanji. Komanso posachedwa apa tinaonanso no wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, amayi Dr Jane Ansah, akunenanso kuti ya, inetu ndi wa DPP. Ineyo kaya mutani mutani, ine ndi wa DPP. Kaya mutandicheka, kaya mutatani, magazi anga amene angatuluke muona kuti akutuluka DPP. So zimenezonso zikuonetsa kuti mwina aliponso anthu ena amene akunena kuti inu si a DPP, inu si a DPP, ndi akupanga respond kuti iya, ineyo tu ndi wa DPP, olo mutandicheka zipeza kuti ndi wa DPP. Tikapanga zinthu zonsezo nkuziyika pamodzi, zikuoneka kuti ngati mukhala ngati muli kukankhana-kankhana. Komano mwina kuti tiafunseni akhoza kunena kuti ayi, sizili choncho. Koma ife kunja kuno mene tikuonera, mene tikutanthauzira zimene zikuyankhulidwa, kapenanso osakhala zikungoyankhulidwa chabe, zimenenso zikuchitika, tikuona kuti khala ngati pena pake mkatimu umu mukhala ngati pena pake sipali bwino. Ndiye ndikukumbutsa kuti mwina tikamakamba za chipani cha DPP, Mutharika ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi, ayeti ndi mtsogoleri wake amene ali a president a dziko lino. A vice president ndi membala wa DPP, koma alibe position iliyonse mu chipani cha DPP. Ndi membala, anapanga contest ngati a member of parliament, I think sizinayende. Ku convention sanapange contest for udindo wina uliwonse, komano ali mu chipani chomwe cha DPP. Ndiye ukhoza kuona kuti pamenepo pali interest yonena kuti tiione kuti kodi mukuti zikuyenda bwanji, chipanichi anthu akutani kwenikweni. So ndi nkhani imene tifuna tione mawa uno kuti kodi pamenepa zimenezi chipanichi chili pamgwedegwede, zimenezi kodi zikupanga affect bwanji chipani cha DPP mwina pakagwiridwe kake ntchito, kapenanso apo ayi mwina chipanga bwanji affect ma individuals. Nde tikamakamba za ma individuals, tikuyang'anano kuti a president a chipani chimenechi, kodi zimene zikukambidwazi, awa akuyankhulira zina uku, awa akuyankhulira zina, ziyapanga affect ngati a president, a vice president amene ali mu chipani chimenechi cha DPP, amene waso kodi ziyapanga affect standing yawo, kapena magwiridwe awo antchito ngati membala wa chipani? Kodi izi zikuchokera pakusamvana kumene mwina kukuoneka kunkayendetsedwe kaboma, zatsikanso zafika ku chipani? Ndi zina zimene tifuna tione mmawa uno. Chabwino, Innocent wapanga, tingati kuti wapanga lay ground yabwino kwambiri. Zimene mafunso amene waso ndi amene tifunanso tikambirane ndi anzathu amene amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana amene ali pa line. Ndinayiwalanso kumutchula mtolankhani wathu Blessings Makuwira ku Balaka uku, kuti nayenso ndi amene tikhale naye limodzi. Koma mwina choyambirira, abire Mayaya, mwadzuka bwanji? Amayaya pa line, mukundimva? Kudukaduka, koma kunena kuti pa nkhani ya multi-party democracy, muzipani zonse mwakhala muli vuto la succession, yoti munthu amene adzakhale Mmene anakambira. Hello? Munathawa pang'ono, tayeseraninso pamenepo. Okay, timanena kuti tikaona mbiri ya multi-party democracy kuno ku Malawi, kwakhala vuto la succession muzipani. Ndiye ku nthawi ya Muluzi anali anavutana ndi Chilumpha, nthawi ya Bingu anavutana ndi Muluzi ndi zina zotero. Nde I think pa nkhani ya succession pali vuto kwambiri ku Malawi kuno, chifukwa choti chachikulu chimene timapititsira patsogolo ndi mantha, mantha a president amene alipoyo. Amachita mantha kuti pasapezeke munthu amene akudumphadumpha kufuna successor wa president. Nde vuto lalikulu ndi limenelo ku Malawi. Amayaya, mwina musanachoke, tikayang'ana nthawi zambiri timakhala kuti tikupanga ngati speculate. So far zomwe zakhala zikuchitika mu DPP, kupatula kuti president Amutharika anakambapo kuti mundidikire kaye, sitinaone akuloza chala munthu. Komano taona ndithu ntchito zokha zimene zikuchitika zomwe anthu akhala akubweretsano mwina achikayiko kuti mwina pena pake anthuwa sakumvana. Tinene kuti nkhani imeneyi ndi ikuchokera pa succession yokha, kapena pali zina zimene zikuchitika muchipani chimenechi? Siyana, pali nkhani ya succession komanso nkhani ya democracy muchipanimo. Kodi muchipanimo muli democracy, kapena munthu mmodzi ndi amene amaphangira zonse, mphamvu yonse? Nde pa nkhani ya democracy timadziwa kuti mphamvu idwa distribute bwinobwino kwa aliyense, ma members, ma supporters, ndi ena otena, governing council ndi zina zotero. Koma munthu Khangale foni ikuvutavuta, komabe tinatha kumva chimene amakamba. Amaya, ndibwerenso kwa inu, ndilowere kaye kwa Dr George Chaima. Mwadzuka bwanji, Dr Chaima? Ine ndadzuka bwino. Kaeni Benedetta, mwadzuka bwanji pamodzi ndi Innocent komanso anzanga amene tili limodzi? Aife kuno kwachabwino ndithu. Innocent anadzakambapo nkhani kuti tinaona ndithu posachedwa paso a secretary general achipani chimene cha DPP, a Mukhito, akulankhula ndithu ma statement ma social media, izi zoti iyayi, anthu apita mmatchalichi, ena nkumakhulupirira kuti mwinatu ma statement otere akupangidwa target kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah. Tinene kuti mwina mwake ndi amene afuna ndithu kukhala ngati ayambitsanso tima parallel structure mwina ndi mwina. Tinene kuti ma concerns amenewawa nkukhala olondola kapena mukuiona bwanji? Benedetta, ndale ndizovuta kwambiri. Anthu ambiri amene amakhala m'maudindo akuluakulu andale amafuna kudutsa pamene alili, ndipo masomphenyawo kwambiri kwa anthu andale akakhala makamaka ngati anthu amene ali ndi chidwi kwambiri kupitiriza ndale, ndiye kuti amakhalanso akuyang'ana mpando wa upresident wa chipani kapenanso mpando wa upresident wa dziko. Ndiye kukafika kuti secretary general achipani alankhulapo, president alankhulapo, ndiye kuti pamenepo kalipo ndithu kena kache kamene kakudzutsa mapiri pachigwa. Ine ndikuona kuti izizi sizachilendo, zimachitika ndithu muzipani zosiyanasiyana, sikuti tingakambeza DPP yokha yayi. Ku Malawi Congress Party kunali mavuto ngati amenewo, mwinanso tikhoza kunena kuti mavuto amenewo adakalipobe mpakana pano. Zipani zimene zalamulira dziko lino kutoka 1994 kufika pano zakhalanso ndi mavuto ofanafana ngati amenewo. Nzosadabwitsa, zimayenera kuchitika ndithu mundale, chifukwa chakuti aliyense munthu amakhala ndi ma ambitions, ma aspirations ake ndi masomphenya, ndipo samadzipatsa limit akamachita ndale. Koma chachikulu nchakuti pamene mundale kapena muchipani mukuoneka tinthu tokha ngati tokhamwitsa kapena tosokonekera, mukakhala kuti chipani chija chili ndi atsogoleri anzeru, amabwera poyera ndi kulankhula ngati mmene alankhulira. Mukati mutsatire mmene analankhulira president athu, Professor Mutharika, analankhulaso ngati munthu wamkulu kwambiri. Sanalankhule zinthu zambirimbiri pakamodzi, angolankhula zinthu zochepa koma zomveka, zomangirira komanso zoloza kutsogolo, kotero kuti mmene analankhulira president aja, ngati pali munthu wina wake mkati mwa ndale mchipani amene anali ndi malingaliro ofuna kuti mwina azibweretsa kampungwepungwe kudzera mu topic ngati imeneyi, akanakhala kaye chete, akanadzichepetsa kaye, anakabwerera kaye mbuyo pofuna kulemekeza mawu a mtsogoleri, kwa mtsogoleri akalankhula ndiye kuti waonapo kena kache kamene akufuna kuti akakonze, ndipo kulankhulako kumakhala kuti akukonza. Ngati mmene munaonera, president analankhula mwachidule kwambiri ku mtundu wonse wa Malawi, osakhala kuti anakonzekera kuti akalankhula zimenezi kapena kuti anayitana wina aliyense kuti amulankhule, koma anangolankhula kuti aliyense amve ngati dziko, kaya ndi wachipani cha DPP, kaya si wachipani cha DPP, koma adziwe kunena kuti iwowo ndi president wa chipani cha DPP komanso ndi president wa dziko. Komanso akakhala iwowo amaona kuti akamadzasiya mpando wawo adzathandiza ndithu kuchita handover power kwa munthu amene ali membala wa chipani cha DPP. Mwina Dr. Kuti akweza Dr. Chaima, kupata support. Musanapitirire, zikuoneka kuti akuluakulu ambiri mu chipani chimenechi aliyense akumayankhula chining'a. Koma pansi pansi ukayiyang'ana nkhani ikumaoneka kuti aliyense ali ndi amene akumufikira zija zoti bola wamva kungomangira limodzi mu mtolo. Mwakambapo apaso nanu mokha ngati mwachininga upatula a president amene anayima poyera nkunena kuti mundidikire, koma taonanso akuluakulu ena mchipani chimenechi, aliyense akuyankhula ma statement ake amenenso zochititsa Amalawi ena nkuganiza kuti mwina akulozawo, mwina akulozawo. Mwina nkhani imeneyi tifuna timvesese apapa. Tinene kuti mchitidwe umene ukuchititsa kuti ena ngati mmene mwakambiramo kuti muzinenanso kuti yayi, ena akukhala ngati akufuna udindo, ena akukhala ngati akufuna abweretse mpungwepungwe, zikuchokera pati? Mwaona chani? Ndipo mwina zenizeni zimene zolungama zimene zimayenera kuchitika ndi chani? Chifukwa ambiri akambapo chining'a chimene chikupangitsa kuti ena adziona ngati kuti mwina wina wake ndi amene akupangidwa target. Kulankhula chining'a kumachitika mundale, komanso simachitika mundale mokha kapena mchipani mokha. Ku chalichi kumakhalanso zining'a. Ngakhale Yesu kwambiri zolankhula zace zimakhala muchining'a. Ndiye amanenanso yekha kuti okhala nalo khutu amve, opanda khutu asamve, akhale chisamvererebe. Ndiye ndi mmene ndale zimayendera. Komano tikamayang'ana mmene zilili, aliyense akudziwa kunena kuti President Mutharika pakali pano akuita serve his last term ngati mtsogoleri wa dziko lino. Komanso ndiye kuti atafuna malamulo awo a DPP, ikhoza kunenanso kuti mwina akuseva last term ngati president wa chipani cha DPP. Ndiye pamene pali situation ngati imeneyi, anthu sangalepherebe kukhala ndi succession politics ideas kuti azitha kukambirana kuti kodi akamachoka president, amene akhoza kuchita take over ndi ndani? Nkhani imachokera pamene popo. Komanso sikuti tikungoyang'ana pokhapo, tikuyang'ananso position imene ilili ya vice president, Madam Jane Ansah. Iwo aja tikhoza kunena kuti is standing on a slippery ground, chifukwa chonena kuti angokhalano pa mtererezi, Chichewa chake titero kuti kapena pa mtsetse koma pali madzi oti atapanda kuyima bwino akhoza kugwa, chifukwa chonena kuti pakali pano ndi vice president wa dziko amenenso anthu osakhala president kapena iwowo, koma anthu akunena kuti sakutumidwa zintchito, ngakhale kuti iwowo a vice president amanena kuti akutumidwa zintchito zoti agwire za dziko. Ndiye pamene iwowo ali pa position ngati imeneyi yonena kuti sakutumidwa zintchito molingana ndi kunena kwa anthu, ngati zili zoona, ndiye kuti relevance yawo ngati vice president kapena kufunikira kwawo ngati vice president wa dziko palibe kwenikweni. Komanso tikayang'ana ku chipaniku, ndi angokhala membala chabe ngati inuyo kapena ngati ineyo, membala chabe wa chipani cha DPP, koma mkati mwa chipanimo alibemo udindo wina wonse, zomwe zikupangitsa kuti munthu ukakhala vice president wa dziko, ngakhale utakhala memba wa chipani, koma ngati ulibe udindo weniweni mchipani, ndikuti wangofanana ndi wina aliyense, kapompa ngolo wa kumudzi uja, ona kuti sangakhale ndi mphamvu kwambiri mkati mwa chipani, chifukwa mkatimo mumakhala ma National Executive Committee or Central Executive Committee. Ma committee ngati amene ajawo ndi amphamvu komanso ndiofunikira ngati munthu afuna position yekha kukhala mtsogoleri kutsogoloko. Ndiye ndikuti mavuto amenewo ndi amene akhala ngati kuti mwina mbali ina sakuagonetsa tulo Madam Jane Ansah, kuti mmene zililino, kodi kutsogoloku ndikhozanso kukhala vice president wa chipani kapena ndikhoza kukhala president wa chipani pamene a President Mutharika apita kokapuma? Mafunso aja mwina amene akhoza kumakhala nawo iwo aja ndi amenewo. Ndiye mbali munso muli anthu ena akuluakulu amene ankhala kale mu chipani cha DPP, amene amadzimvanso kuti chipani ichi ndi chathu, ndi amene amatha kunena kuti iya, mwina izizi musanachite muzitifunsa, chifukwa chonena kuti ifeyo ndi amene tikuyendetsa ntchito, zimenenso zili zabwino chifukwa chonena kuti afuna kubweretsa order muchipanimo kuti msakhale chimpwirikiti kapena chisokonekera. Chabwino, mwina ndinali ndi ma follow up ambiri, koma ndilekere kaye pomwepa. Tipitenso kaye kwa Edward Kambanja amene ali pa line. Nkhani ndi imeneyi, tikuchokera taona ndithu kusemphana kumene kulipo, ena kukutengera kuti ngakhale kukhudzanso pa level ya kagwiridwe ka ntchito pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi Mai Jane Ansah ngati wachiwiri wawo, zimenenso zikusefukira ndithu kuchokera ku chipani. Innocent anadzafunsanso paja kuti mwina zomwe zikuchitika pa mtundapa zikuchokera ku nkhani ya chipanichi, koma ndimafunanso ndingomva maganizo anu, Akambanje, kuchokera pa nkhani imeneyi, kuchokera komwe tayambira. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri, Benadeta, komanso ndipereke moni kwa anzanga onse amene tili limodzi pa programu iyi, Chaima komanso Amphongolo. Nkhani imene tikukambirana lero akukulu, mwina ndiyamba ndisemphane pang'ono ndi amene anayankhula koyambirira kunena kuti nkhani si mavuto amene amakhalapo pa succession, ayi, koma nkhani imene ilipo apa, imene tikuiona kwambiri, ndionena kuti kuzindikira bwino ntchito imene munthu uli nayo. Kawiri kawiri kumalawi kuno timakhala ndi vuto, maka atsogoleri a ndale, sititha kukhutitsidwa pamalo ameneno anthu atikonzera kuti tikhalepo. Mukayang'ana bwinobwino mbiri ya dziko lino, mupeza kuti ma vice president komanso ndi a president pakhala pakubwera ndithu zovuta, zobetchera zambiri zimene ngati dziko takhala tikuzionerera kwa nthawi yayitali. Koma vuto limene limakhalapo kwenikweni ndi vuto lonena kuti anthu amene amasankhidwa ngati vice president samaoneka kuti akukhutitsidwa ndi malo amene iwo akhala ngati vice president. Malo ena aliwonse, kaya ndi pa ntchito, munthu umayenera kuti choyamba uyambe wakhutitsidwa ndi position imene wapatsidwa kuchokera ku mandate, chifukwa tinali ndi zisankho mdziko muno, and pokhala ndi zisankho tidasankha president wa dziko, Professor Arthur Peter Mutharika. And Amutharika tinawamvera kuyankhula kwambiri, komano adangoyankhula mawu ochepa, monga anzanga anena kale, kunena kuti amene akufuna mpando wangawu atadikira mwina itakwana kaye 2030. Kwa 2030 ndimene tidzayambe kusankhaso kuti kodi president wina akhoza kukhala ndani. Mu nthawi ino inayenerano kuti kwambiri chidwi chathu chikhale pa chitukuko cha dziko lino. Amalawi pamene tinapanga voti, inayenerano kuti nthawi ngati ino tiyambe kulandira zimene anthu timalonjezedwa kuti tidzachitiridwa nthawi ya kampeni. Koma muona kunena kuti pakubwera mpichupichu wina, mpungwepungwe umene ukubwera ndi atsogoleri. Chinthu china chachiwiri nchonena kuti kumalawi kuno anthu ambiri amasangalala kwambiri anthu awiri atatu akamakokana maka utsogoleri. Izi ndi zosayenera kwenikweni, and ndiwathokoze a secretary general a chipani cha DPP chifukwa chobwera ndikulankhulanso nawonso molingana ndi zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko, kunena kuti pachina chilichonse chimene akuchita azitsogoleri athu, maka nkhaniyo ikaoneka kuti abwera m'midzi mungati andale, tiyeni ndithu tiziyankhulana, chifukwa chonena kuti ndikufuna ndiyankhule monena chonchi kuti vice president athu, pakadali pano tonsefe tikudziwa kuti ku chipani cha DPP iwo ndi membala chabe. Pokhala membala ali ndi udindo wa vice president wa dziko. Ine ndikanawapempha mayi kunena kuti pakadali pano apange concentrate kwambiri ku ntchito imene ali nayo ngati vice president wa dziko, asabwere kwambiri ku nkhani za chipani. Akapita ku nkhani za chipani uku, ndikuona ngati mpungwepungwe uwu ukhala ngati ukukulirabe. Mwina Akambanje, mutatiwunikira pamenepopo, mukati apange concentrate nkhani za dziko ndi zachipani, mwina tisiyanise zili pati kwenikweni? Zachipani ndi ziti ndipo zaboma ndi ziti? Chifukwa zina zimene zatchulidwa ndi nkhani ngati zopita ku tchalichi, mwina zochititsa misonkhano ina, tawaonako akugwira ntchito zachifundo. Mwina mutatiwunikira kuti mukati zachipani komanso za dziko ndi ziti ziti? Mukayang'ana bwinobwino, chipani chilichonse chimakhala ndi convention, msonkhano waukulu umene amasankhana ku chipaniko maudindo osiyanasiyana. Ndiye ineyo mwachitsanzo ndasankhidwa ngati kuti ndine vice president wa chigawo, ndine vice president ku chipani kwangako, ndiye kuti ndasankhidwa ku chipani, sindinasankhidwe ku dziko iyayi. Ndikufuna kusiyanisa kunena kuti a Jane Ansah anasankhidwa ngati vice president wa dziko, so kuchipani kuja kuliso utsogoleri wina umeneno a Jane Ansah, ngakhale iwo ali vice president, akuyenera kuti akapita ku midziku akalemekezenso hierarchy imene ilipo kuchipani, chifukwa kuchipani kuja kuliso atsogoleri ngati a vice president akuchipaniko, kuliso ma regional governor kumeneko, kuliso a secretary general kumeneko. Izi ndi ndondomeko zimene zidakhazikitsidwa kuchipaniko, and kuchipaniko kumakhalanso constitution yawo ya chipani. Ndiye akuyenera amayi asamalitse kwambiri, makamaka iwo pokhala kuti pokhala vice president anthu ambiri amawayang'ana kwambiri ndi udindo wawo mmene ulili, koma udindo umene uja si wachipani ya. Ndiye timayenera ndithu kuti tiwaunikire amayiwa, osati tiwa maganizo osiyana, chifukwa ndikudziwa kuti nkutheka kuti pali anthu ena amene samapereka uphungu olakwika kwa amayiwo. Izizi ndi zimene zimabweretsano kusemphana maganizo pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake. Palinso anthu ena amene amakolezera, koma pokolezerapo sayang'ana bwinobwino kuti kodi munthu uyu tikumuuzazi ndi zopindula kapena ndi za nzeru. Ndiye pakadali pano panayenera amayi ndithu aunikire bwinobwino. Pali kusiyana ndithu kuti no iwowo pokhala vice president wa dziko anthu akhoza kumawatsatira, koma akakafika ku midziku kuti akupanga nkhani za chipani, akumana ndi anthu achipani, akuyenera asamalitse kwambiri, komanso ayesetse azilemekeza utsogoleri wa kuchipaniko. Zimenezi zithandiza kwambiri kuti iwowo ubwenzi wawo umene ulipo ndi mtsogoleri wa dziko uziyenda, chifukwa ndikukhulupirira kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika powasankha iwo kukhala vice president wa dziko, anaonapo zinthu zingapo zimene no iwowo anayenera kuzilemekezanso zinthu ngati zimenezo. Asakhale kwambiri ndi phuma lofuna utsogoleri pakadali pano. Utsogoleri wa boma, utsogoleri wa boma pali ndondomeko zake zimene zichitika. Taonapo anthu amene akhala ngati vice president koma sadakhale president wa dziko. Chimene chimachitika chonena kuti pokakhala president wa dziko pali ma structures amene munthu umayenera ukhale nawo, ukhale ndithu kuti kuchipani kujasolanzikika kwambiri, anthu akukudziwa bwino kumene kuja. Tsopano vuto limene limachitika mdziko muno ndilonena kuti ma vice president amaona ngati akakhala vice president wa dziko ali ndi mwayi wokasokoneza ano tsopano kuchipani chimene chidawavomereza chija kuti iwo akhale pa mpando umenewo. Mwanjira apa ndifuna kuti tikhale very clear, chifukwa pakukambidwa ma statement osiyanasiyana, ndi ndifuna kuti mukamakamba mukhale kuti mukupanga on ma statement yanu. Mukati kusokoneza, ndifuna ndingomva kuti zonse zapa, chifukwa tinayamba ndi nkhani kuti mpungwepungwe mu chipani cha DPP, koma tikaona ma conversation amene abwera kuchokera kwa Achaima, kuchokera kwa inu Akambanje, zikuoneka ngati kuti mwalunjika poloza chala kuti mwina a vice president ndiye gwero la kusokonezeka kumeneko. Ayi, ayi, titsutsiretu Benedetta. Pamene titsutsiretu. Chabwino. Ine monga ngati kulankhula kwanga, sindikuloza zala a vice president a dziko, ayi. Akambanje kumeneko. Ndikungolongosola za ndondomeko imene imayenera kukhalira. Chabwino, mwina mwina Ine ndimapereka ndi zitsanzo zake kawiri kawiri. Ku Malawi kuno timalephera kulifotokoza vuto mmene lilili vutolo, koma tikalekerera chifukwa kugawanikanako tikukuona ndi mayankhulidwe a azitsogoleri athu. So lerolo sitingabwere ndikumaoneka ngati kuti mwina Khanga tathawa pang'ono. Amayaya, mudakali pa line, mwina ndikuloleninso kuti muyikepo ndemanga yanu pa zomwe zakambidwazi. Amayaya, mukundimva? Mwina Innocent, tikudikiranso pamenepa, zambiri zakambidwa, ungabwerepo motani? Mwina ndinene apa kuti tikukamba nkhani yokhudza kusamvana, mmene wafunsira funso lija kuti khala ngati kuti anthu emphasis kukhala mbali imodzi, komano kusamvanaku, mmene timayamba program tinafotokoza ma scenarios angapo amene anthu ambirimbiri ayankhulako izi, ena ayankhulako izi, mwachitsanzo zonena kuti Musanatsatire anthu ena kuti kaya kupita ku chalichi, kaya kupita kuti, mutifunse ife. Ndimanena kuti kodi munthu amene akuyenera kuti anthu amutsatireyu, kenako anthu akafunse kwina, amene ndi membala wa chipani chomwecho? Ineyo mene ndimadziwira, kaya kuli msonkhano, kaya ndi wa khansala, kaya ndi wachani, ngati khansalayo wa DPP, anthu ndi a DPP, amayenera angopita ku msonkhano kuja, osakafunsanso kulikulu kuti iyayi, kodi ifeyo tiwena tipite ti msonkhano wawo. Komano ngati pakubwera Chichewa chonena kuti iyayi, anthu ena musamangowatsatira, koma muzifunsa kaye, pamenepo ndi pamene ndikunena kuti pakuoneka ngati pali minga pamene pakuoneka ngati sipakuoneka bwinobwino. Chifukwa chani akuyenera akapeze permission? Munthu uyuyu amene akuyenera kutsatiridwayo ndi osayenera kutsatiridwa. So tikhoza kuona kuti mwina palinso mbali zina zimene zikuonetsera kuti kukhala ngati ifeyo awawa sitikuwapanga embrace fully, akuti mwina akhoza kumapanga nawo china chilichonse mmene zimakhalira ndi anthu ena. Mwachitsanzo, atapezeka kuti anthu amene akunenedwa, chifukwa sanatchule dzina, ndifenso tizatchula moteromo, afuna akapangitse msonkhano ku constituency, msonkhanowo koma ndi wachipani cha DPP, kodi akuyeneranso kuchita kufunsa, aya tile ndikulemba kalata, ndifuna ndikapangitse msonkhano, anthu opita akudera kumene kuja achitenso kufunsa kuti yayi, inenso ndifuna kuti ndipite kumene kuja, ndikapange nawo attend msonkhano? Ndi zinthu ngati zimenezozo zimene zikuonetsa kuti kha ngati pali anthu ena mwina within the party akhoza kukhala ma victims chifukwa cha ma statement ngati amenewowo. Of course sanamasule kuti ndi ndani, timakamba nkhani ya zininga. Ifenso sitipanganso assume kuti tikuwadziwa. Sitikuwadziwa, komatu tikungonena kuti ngati utsogoleri ukuyima ndikumanena zimenezozo, kodi utsogoleri sukugawa chipanicho? Those are the things zimene mwina tikuyenera kuti mwina tiziyang'ane, tizikambirane kwambiri, mosayang'anira mbali kuti kodi akuti akutani, akuti akutani, akuti akutani. I think mwina tikapanga zimenezozo zikhoza kuchita bwino. Komanso mfundo yonena kuti a Jane Ansah alibe udindo mchipani, chifukwa I think akambanje afotokoza kwambiri zimenezo, a Jane Ansah alibe udindo mchipani. So mwina munthu uno amene alibe udindo mchipani kukhoza kukhala kovuta kuti akhale munthu osokoneza chipani, chifukwa chonena kuti munthu ameneyoyo alibe mphamvu kapena alibe kuthekera akunena kuti akhoza mapanga ma decisions ena a mchipani. Anthu amene akhoza kusokoneza chipani ndi anthu amene ali ndi udindo. Aha, mwina kwa mphindi imodzi yokha, poti tinalankhula kwambiri ndi achaima komanso akambanje, ndi alole abile Mayaya angoyikirapo ndemanga kwa mphindi imodzi, kenakonso tipite kwa tikamve maganizo a Malawi kuti akuti chani. Zikomo kwambiri. Ndimafuna kunena kuti tizi tikakamba nkhani ya succession ndi zina zotero, tiziwunikira nkhani ya Office of the Presidency, chifukwa maudindo a president, vice president, second vice president onse amachita fall under Office of the Presidency. Ndiye tikamanena kuti a vice president ka akuphangira ntchito kapena afuna kudzionetsera mwina ndi mwina, I think tikulakwitsa, because as the vice president she's supposed to do the work of the presidency under direction from the president. Nde I think tikamanena kuti akupanga ntchito zina zosokoneza, nde tikulakwitsa, koma her work falls under ntchito ya Office of the Presidency. Mwangofuna ndinene zimenezo. Chabwino, chabwino. Tipitenso pa laini, tione atolankhani athu ali ndithu ndi anthunso Amalawi amene afuna kuyikirapo ndemanga pa nkhani imene. Ndiyambe ndithu kubalaka, Blessings Makuwira. Blessings, ndi nthawi yako. Ah, okay, ndikhulupirira pera ndamene kumadzuka bwino. Kunoko tadzuka bwino ndithu, kaya kubalaka kwacha bwanji? Ah, kuno kwazuwa ndithu. Ndiye apa ndili ndi ka imodzi imene ndikufuna kuyikirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. A president adalankhula masiku amene apitawa kunaona kuti apatsidwe mpata mpaka na 20 20 2030 akulamulira pa udindo umenewu, pasakhale pa pressure ena enayo aliwonse. Inu ngati mukuona kuti kodi kuchipaniku mawu amenewa akubwera chifukwa chani? Kuyambirira dzina langa ndine Luis Kabutu kuno ku Balaka. Chimene chikukula chipanichi ndi mipungwepungwe kwambiri. Anthu ali ndi ludzu lofuna maudindo, chifukwa tili kati tione kuyankhula kwa atsogoleri amenewa, ngati Professor Peter Mutharika akumayankhula kuti ubale wake wa iwo ndi a Jane Ansah uli bwinobwino. A Jane Ansah nawonso akamayankhula Akumati ubale wayo ndi a Peter Mutharika uli bwinobwino, koma tikati tione background zimene zikupira, tione kuti Jane Ansah anasiya kupatsidwa ngati ma ntchito kuti agwire ntchito zopatsidwa ndi a Chihana, kotero kuzionetsa kuti no, mwina pali china chake chimene chili mkatikati chimene chosokoneza mkatikati. Nkhani apa ndi anthu ena kunaona mwina kakwafusafusaso a president amene aona kuti mwina nkhani ya maudindo umenewu, unaona kuti mwina titere titere, akuwauza wanthu, unaona kuti ayi, dikirani 2030, ine ndikhala ndikulamulira ndithu, muzatenga kuyambira 2030 kumapita uko. Pamenepa mukuona bwanji? Kuona kwanga ndikuona kuti okay, nditha kupita mwina mbuyo tisanavote, panali mphekesera zona kuti a Peter Mutharika angoseva mwina kwa 2 years, akatenga dzikoli then adzapatsa mwina kwa chiwiri, eh? So mawu ngati amene aja zene mphekesera chabe, koma mwina anthu ena ake ngati mchipanicho anachigwiritsitsa ngati kuti chinthucho mwina choti achiyankhulano ake a Peter Mutharika. Kotero kumafika tsiku la lero, mwina 2 years tikupita, zinthu zijano zikukhala ngati kuti mwina chinthu chakuchifuna kwambiri anthu mkatikati mchaka zobwera mwina mipungwepungwe yotere. Poti tikatione mwina kuti a president ndi wachiwiri wake sikoyamba kukhala osokonekera chonchi, koma apapa zalawirira, sizoona, chifukwa chona kuti tangudutsa mwina chaka chimodzi ndi miyezi, koma kupeza kuti amba kale kufuna mwina kukhala president, kuti mwina akhale akulamulira dzikoli pamene muno wake ali moyo. Muno wake mwina nthawi yoti tivote silinati, 2030 ndikalekale, moti tiziyang'ana za chitukuko, tikuyang'ana zokhuza maudindo mchipani, maudindo dziko, pamene zinthu zimakhala kuti mwina dziko likhala chimodzimodzi, tibwereranso chikalekale ichi chomwe chija choti mwina dziko kupana kuvutika kufika pa zero, chifukwa choti anthu kuyang'ana kwambiri zokhuza maudindo. Benadeta, mmenemo ni mmene nzika imodzi kuchokera kuno ku Balaka yaperekera ndemanga pa nkhani imeneyi. Ndathokoza kwambiri, tsiku lopambana, Blessings. Inunso mene tsiku lopambana, zikomo. Tilowere ku Kasungu kumene Nelson Gonjani nayenso akucheza ndi Amalawi. Nelson, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya bwanji Bena komanso Mpongolo, wali bwanji? Tonse tili bwino ndithu, ndikupatse mpata. Mbambande, tili ku Kasungu. Ife nawene Kasungu tilunjike kwambiri mwachidule pa nkhani imeneyi. Choyambirira, munthu wamkulu, dzina ndani, takufotokozena kudziwe na? Ineyo ndine Abdullah Ishmaili Kamwendo. Mwamva nkhani, tikufuna chiyani ku DPP? Zoonadi, chinthu choyambirira nchona kuti ifeyo anthu tikuyenera kukhala ndi uzimu, ndipo muzimu wathu tizidziwa kuti chimene Mulungu wafuna kuti chichitike chimachitika. Tikadziwa liwu limene lolo, ndiye kuti sizayenda movutikira ngati timapembedzadi muchoonadi. Ndikubwera pa nkhani imeneyi ya kusagwirizana pakati anthu amene akuyendetsa boma ndi chimene kuti president ndi vice wake. Mukuyankhula tikunena kuti anthuwa akugwirizana, enanso mukafunsa akuti yayi, ine palibe chimene tasemphana. Komano tibwere pa ground, tikuona kuti kugwirizanako pa umunthu palibe. Chifukwa chiyani? Mmaganizo a ine, ndikuona kwa ine, ndimaona kuti president ali ndi mphamvu zimene timampatsa convention kuti asankhidwe atitsogolere. Izi timachita kusankha ife kuchipani kuja, chipani china chilichonse. Ndiye tsono akasankha president, pamabwera ufulu wa president kuti atha kusankha munthu amene akumufuna, kaya atenga kuchipani, kasatenga kuchipani. Ndiye tsono president uja akasankha munthu amene sali familiar kuchipani kuja, muchipani muja mmakhala muti anthu amene amayembekezera kuti ine nditakhala pambuyo pa iyeyo zikhoza kuchita bwino, and munthu uja amakhala kuti ali ndi gulu lake kuchipani kuja. Anayocha akayikidwa, mumaona kuti ka portion ka anthu kamene kali kumbali ya iyeyo amayenda limodzi ndi munthu uja, mwina pamapezeka kuti pali mgwirizano. So far akapezeka kuti munthu uja angomtenga, anthu akuchipani amanena kuti asuna amene wamtengayu ngontola apopo, ife amene tachifera chinthuchi ndiye ndifeyo. Ndiye amakhala nawonso ali mtima upo, ndeti kumatenga mwina matope kumampaka munthu uja kuti pasapezeke kugwirizana ndi bwana wake uja. Ndiye mukuona kwa ine, ndikuona ngati ndi mmene zikukhalira apapo, chifukwa mutha kuona pa nthawi imene chipani cha DPP chimantenga malemu Saulos Chilima, sanali mchipani, anali munthu wodziwika kundale, komano kumapeto kwake kunaonekabe kuti kunali ma separations. Uja anali ndi kagulu kake. Sono muchipani muja mukapezekanso kuti muli kagulu kena kofoka kofuna mwina kudya ndalama, ndiye amapanga timagulu kukhala ndiye ujaso kumbali ngati ali ndi timu yake. Kuchoka pamene popo Tiyendanso tiona kuti mavuto ngati amenewo, ngati sitiwakonza bwinobwino kuchipani, ngati sitivomereza bwinobwino zinthu ndi mmene tikuoneramo, timadziwa ndi kuzindikira kuti president ngati afuna kutula pansi udindo, tingoyerekeza ka wamwalira, anthu achipani amadziwa kuti definitely malingana ndi lamulo lathu nditi amene angakhalepo ndi uyu. Ndiye akakhala kuti ali wakuchipani konkuja, anthu aja nkhawa sizimakhala kwambiri. Komano akakhala kuti sanali kuchipani, ndi anthu aja amakhala ndi nkhawa kuti apapo azapanga diversion chinthuchi kupita mbali ina, ifeyo tizaonekera kuti sitili choncho. Ndiye muchipani muja muli anthu amali silent, amene amagwirizananso ndi vice. Ndiye paja anthu ena amene akuonekera poyera, amene ali ndi ubale waukulu ndi president. Ndi anthu awiri ngati savomereza, dandaula anthu apati chitukuko sitichiona, zinthu zafulumira, chifukwa apapo mmene zikuonesera zikumujowa amene ali woyamba akukagwira wachitatu. Izozo ngati anthu akugwirizana, pamakhala palibe vuto, chifukwa kumakhala chisankho mmene president wasankhira kuti pa nthawi ino amati ayendetse ndi uyuyo, iwe khala chete, uzigwira ntchito muofisi, sizimakhala vuto. Ayi, tathokoza kwambiri mmene muli mmene yankhulira Kasungu. Tikubwezera ku Blantyre kuti kupitiza ndi program imeneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Nelson. Ndiye poti nthawi yathu ikhala ngati yachita njiru, ndipereke mphindi imodziimodzi kwa makosana athu amene ali pa laini kuti nanu munene ndemanga zanu zomaliza, titseke programu yathu kwa mphindi imodzi yeniyeni ndithu aliyense. Mwina ndiyambe ndi Akambanje, mumalize motani? Ineyo kumaliza kumene ndili nako nkonena kuti a vice president a dziko akuyenera ndithu akhale pa ubale wabwino ndi mtsogoleri wa dziko. Izi zitengera iwo a vice president eni mmene akuchitira. Kwakukulu kumene kumafunika ndikuzichepesa, komanso iweyo kuvomereza malo amene wakhalawo, kumagwira ntchito zako pamenepo. Komanso tifuna kulimbikitsa kunena kuti ubale umene ukakhalapo umathandiziranso kunena kuti chitukuko chipite patsogolo. Pano ife Amalawi chimene tikuyang'ana kwambiri ndikuyang'anitsitsa kuti kodi boma limeneli litipatsa chani ifeyo Amalawi pa chiyembekezo chimene tili nacho. Sitikufuna kuona kusemphana maganizo kapena kumabwera nkhani zina zokhala ngati wina akunena, "Inenso ndi wa DPP, inenso ndi wa DPP." I think zinthu izizi pakadali pano tikanazipewa kaye pang'ono. Ku DPP ko kuli utsogoleri. Chabwino. Ku DPP ko kuli utsogoleri. Zikomo kwambiri. Lemekezenso mautsogoleri amenewo. Zikomo kwambiri, Akambanje. Ndilowereno kwa Dr Chaima, pepani chifukwa cha nthawi. Hayi, ndinene kuti poyamba ndayamikire a president komanso SG Amkhito polankhula nkhani imeneyi, chifukwa chakuti kumeneko ndiye kukonza. Mtsogoleri mukaona zinthu zikulakwika, mafuna kubwera poyera ndikudankhula kuti zikonzedwe, kotero kuti awiriwa sanalakwitse. Tikanenanso pa ndondomeko za chipani kapena institution ina iliyonse imene imakhalira, munthu ukamachoka kuti ukachita msonkhano kapena ukayenda, umatsanzika ndithu, kotero kuti kutsanzika kuja sikutanthauza kuti ndiwe wopusa, koma ukungofuna kulemekeza ndondomeko. Ngakhale misonkhano imene umapita ndithu kokatsanzika kuti iyayi, munthu une ndili ndi ulendo, kaya ndi wocheza, kaya ndi msonkhano, koma umayina kutsanzika ndithu, kwani zimenezo ndiye ndondomeko za institution. Chabwino, zikomo kwambiri, Achaima. A Billy Mayaya, timalizireni. Ndiyamba ndi mawu, nditseka ndi mawu amene ndinayambira nawo oti vuto la mazipani kumalawi kuno ndi nkhani ya succession, ma succession plan. Nthawi ikamafika yoti ikayandikira zitsankho, amaopa kuti amene atenge chipani chimuzani, koma amayiwala kuti anasankha vice president ndi president yemweyo. Nde I think nkhani yomapeka kuti ayi ayi, vice president sakupanga zinthu zoyenera, kupanga ma meeting apadera, I think that's wrong. Koma mwachitsanzo Dr Jane Ansah ndi a lawyer, sangapange zinthu zambwerera zoti ayi ayi, ndisokoneze chipani. Koma issue ndi succession within the party itself. Nde zimene ndinofuna ndinene ndiko. Zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri Achaima, Amayaya komanso Akambanje. Innocent, mwachangu changu, titseke motani? Tinene kuti nkhani zimenezi ni nkhani zimene takhala tikuzipanga experience akuyambira kalekale. Ndimaona ngati yakwana nthawi yonena kuti zipani zikonze ankati mwa zipanimo, kunena kuti wina aliyense azipatsidwa mwayi ofanana, number one. Number two, wina aliyense azilemekeza kapenanso kutsatira malamulo a chipani, kuti musamakhale mipungwepungwe ngati imene ikuoneka padakali panoyi. Nkhani imene amalizira achayima yonena kuti akuthokoza ife kuti secretary general anayankhulapo, ndimaona kuti mwina kuyankhula kukhalako si nkhani. I think nkhani ipitirire ponena kuti so anthuwa ayitanizane, akhale pansi, akambirane, osati mwina ena adziyankhulira uku, ena adziyankhulira uku. Zimenezo zibweretsa mpungwepungwe waukulu kwambiri. Koma atayitanizana, kukhala pansi ndi kuyankhulana pamene akuoneka kuti mwina sipali bwino, zimenezo zikhoza kuthandiza kuti zimenezi zithe. Tinene apa kuti I think mwina nkhani zimenezi siku DPP kokhaku, kuliso ku MCP, tamvaponso zina. Mwina tibwerenso tsiku lina, tikambenso kumeneko kuti zikutani, tione kuti zipani zathu zikutani. Ifeyo pano patili mboma la democracy. Democracy imapanga demand kuti anthu azikhala ndi ufulu oyankhula zakukhosi, kupanga express zinthu zawo. So tisalole kuti ufulu wa democracy uziphwanyidwa ama institutions mwina mwake anthu ndikumaombera m'manja, mwina sizingachite bwino. Chabwino, timalizirenso pamenepo programu yathu yakulenje ya sabata ino. Tikumanenso wiki yamawa. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Ndithokoze ndithu atolankhani athu Nelson Gonjani komanso Blessings Makuwira, komanso palaini tinali ndi Abile Mayaya, Dr George Chaima komanso a Edward Kambanje, osayiwalanso ndithu pamakina Chisomo Khasu. Pitirizani kumvera mapulogalamu athu otsatira. Posachedwa apa tikupatsireni nkhani mwatsatanetsatane koma za mchingerezi. Amalawi, kulinjino, kulinji, kulinji, kumapenya, kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kumzuzu mwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwani akoti akuli bwanji? Kulinji, kodi osauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yaodija, chirukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati, kulinji, mwera, nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji.